manegog do torang hari magtubtub maakasituan ni malim rapot aka panunggani akasi botus surat dohot sadok rapot godangi jadi ditalinasi dama Jesus babuan jala pasahato ni bana tu silatus disukun silatus mai bana atehe rajani halak Yahudi doho jalanin na Jesus mangalusi ibana songon nidok mi do tutu alai godang do di tuhason akasituan imalim do pak ibana jadi diulai silatus mamanukon ibana dang alusan mui godang nai di tuhason asida do pako alai dang dialusi Jesus agiaha pola longong rohani silatus alai jumpa pesta somal di palua tu nasida sada halak na tahurung opak tu na pinangido ni rohana sida jadi adong masada halak na magowaksi Barabas kap tahurung do aka pangguturi nang mabunuh jolma dinaguturi cara nakok manatorobi lau mangido asa dibantu nasida songon na somal kabego masilatus mangalusi nasida atehe dengan do hamu na hupalua tu hamu rajani halak Yahudi ay diboto nasian latini roha do di pasat akasituan malim ibana alai digitali akasituan malim do natorobi asa tagonan si Barabas di palua tu nasida calani asiratus mamuse mangalusi nasida atong dia do dipangido rohamu bahenoku tu nagino waguna rajani Yahudi alai di jo nasida ma pasilakon di bana kabe dok silatus mamatok nasida ayah do nacat di bahin ay lambogo mama jawon paksilakon maibana alai nang mabuat rohani natawopi do silatus cara di palua masih Barabas ala di pasahat manggo Jesus asa dipaksilakon dung jolo dilasahi dungi ditogion akka soldadui maibana tu epek pagomani ima pretorion cala tusi ma di jauh sude nasa horongi baju dap-dap ma disodokkan nasida tu dagingna didadani ma sungsang duri bain tupalna dungi tole manasida makomat ibana dipadok ma tabi madiho rajani Yahudi laos dipasakon nasida tolong tu uluna ditijuri do ibana jala dilopit ma tot nasida laos moba ibana asadong dilayai nasida ibana ditanggal mamuse baju dap isian dagingna isulukon matu ibana abid nahian dong itogo maibana tu balian lau mamajalhon mamurus tu siani sahalak narosian ladangna si Simon nasian luat kirene amani si Alexander dohot si Rufus ima digogoi nasida asa dipoksan hau na pinaksidang si poksanon tu ni Jesus hian jadi dibon nasida maibana tu Golgata lepatan na pagtakurahan bilion nasida ma tu ibana angguna maksau mir alai dang dijalo dipaksilakon nasida do ibana jadi dibagi ba akabitna todung do dibahen lau babak basagiosa dipukul sia do dipaksilakon nasida ibana jala disugaton nasida do tukijangna surat paksalaan na rajani Yahudi gap dohot ibana dipaksilakon nasida dua panamun sada disiamunna sada dihapirangna kabe cupang ma na dirok ni sugati tarajum do ibana tu halak pagjahat jala disahi akapamulusi ma ibana diupihon be ma ulu nasida ho dipatok peho na mangalohai bagas jogui jala napai jokosa di bagas antoluari palua dirim jalami jog mahosian hau na pinaksilangi sobantu sido pangisahayon ni akasituan ni malim kap dohot akasi foto surat akana masih padohan naleban di palua ya dirina sotak paluasa ho Kristus rajane Israel mijog mahwatong sian hau na pinaksilangi asuida hami ijala poksia
manggisahiro ng dongan na taksilang alay di host niyari songkot ma na holom tuliak ni tanoi saat ro di pukul tolu. Jadi di pukul tolu maksuara ng balgama Jesus majuron ale di batakku puasa tadi konon muau Eloi Eloi lama sabachthani. Jadi adong made bana jong di sinau begisa gabe di dokma si Elia do jinonai. Alai maglojong masahalak manok pon limut tu asom dilihoton ma itu tolong lau painum iba na hut ma didok atong taidama manang nago si Elia paijuhon ibana doge maksawakan nagogo ma Jesus laustos mahosana jadi magibak bola dua mahire na dibagas jogoy sian gijang tutogo dong di ida let nan na mga dobi ibana songoni hape pang matena kabididok ma natutudo anak ni debata halakon manatap do sian na daw de ba inain manatap do sian na daw de ba inaina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na uposo akum ni ina ni si Joseph dohot si Salome dihuton na sida do ibana lau makubasi uju di Galilea dope ibana dukon ni lan dope akana asing nagap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Jadi dung buat ari di ari paghobasani ima patujolo ni ari sabat Roma si Joseph sian ari Matea na masuk rapot godang halak na sangap na mai harajau ni debata di patomos marohana lau bongok tujolo ni Silatus mangido bake ni Jesus. Jadi longang marohan ni Silatus ala nau mate kabirijo malet nani isukun maibana manang naung leleng mate asadu ditakasi sian let nani di pasar mabaki itu si Joseph dituo si Joseph madagangan di paijog maibana di baluti matu dagangani di piakon ma ibake itu tanoman sada na ni diang tubagasan batu dungi digulang masada batu tubaba pitu ni tanomani ipanono tu si Maria Magdalena doho si Maria ni si Joseph ma manang natu dia ibana di piakon.